Leirangni, leirang. Mapu mahakna, migeng yeng thok papamuduna. Ningthina, cheshina thamba leirang do. Lamdan ba khoimu mahakna, leirang lekhok dagi thadat bikri. Marala, leirang magi. Lamhenbi oiduna, nupa magi watha oidabagi. Kanada dainagani. Mapu mana kari chaina phauni. Hangang kapse pamana khanglaga kari oini. Yam sekshina senaramba mama mache makhoida waraushira. Makhoida warauraga noksabada laman kumbangam gadra. Pakaki bani thaudokse thokani khanbada nupa oiba madi. Noksaba sauna nuksigi masam dupaiduna chingi. Chaina do khangbangamda mapi tari nuksi. Ngan banadi Chaina amata piba pamuduna pidabani adubu kari suraitaba noksaba mana pirakliba Chaina sidi. Thado kai nai pharise. Aina noida kai lankrage. Ai bas mai tawrise. Nangi naral haibo aina nangse pamure. Sini nangi nara. Na thamoida sengu. Tonga na yum saduna awat pa talehenda nongai na thambige. Heyo nangi dugumba chakhatabali chato aingonda selakano. Nana na piya taida moi them tobagum ai su yani sini ne. Ai gi sa se mangkhrasu. Haina nangbudi lemna tharoi simadi khango. Noksaba sauna maningde yepliba nongmaidu satoktuna nuksida hek tambagani maningdagi noksabagi makhutta kaplakpado noksaba kulaido makhada taki makhudustu I thokli nuksi ngakni yengle thonglomda risa na lusingduna police officer amadi constable kharaga laklidu uri nuksi risa ki mamangda ikayaduna mamaido lonthaduna leiki apangbani noksaba phattaba mina singduna kadai faw singani Nuksi langtabagi paudo thoina tambani ngan badadi tamlaroi se haiduna tamdre thoina magi mapurai bada haikibani adubu mama masa thadoktuna chatpangamdabagi result pu tharakbani result na noksabagi number do police tapiduna mafam se khangkibani noksabadu phakre result yengbangamdraduna mamit ushili nuksi ngasai makai kaplamdrabasu haujiti kaple thamoi sokna napi aibigi khwaidagi tangba postak ama section na thambangam dre result manali lakpa phurito lokthok tuna piri se sililo nuksi laude thamoi sona kapje result mangonda sigi pause tamigano se sihana lilo nohaite nuksi so pirak liba result ki figure shot to lauduna lisili result makhuting thoktuna nuksi bujing khale Result, gari thongdo hangdoi. Karo. Nuksi tapna kai, mapiso tabale panate. Kakono. Hegi marupna section thamlamba manido. Ikuta sinaram laba phau, senabangamdre. Ngan bana kai khane haiba khangdre. Ai gi lairba yumda ta thelamu. Wakal fataba khangano. Masumaragi matungina charak soidina piragani. Sing laba lai sangom laba yumdada changbangam lero aduna gi pongna famoriba hegi apikpa khangpok sangduda I leninge soikiba thaudo amana pusi asuk sangwa lambi sida phataba khongthang thangi khangano ima baba thoi makhoi nei bu kai ni khangani makhoi gi wai bo ina thoi da bo ina thokhini kayarakti haizaki bani aduga ganbana so Ay mapanto ka no haidana yam ka na iramani magi wai singang ni chatpanga wamdre nangate gi khandrabaso nganbagi khalo nangni yumda leiraga nganbana nungai gadra magi wahi na kadomda nuksi nganba bu nusidrabaso magi khajik di khanbiyo ma angawba pangkha oigani tanzaru da thoido call tawshiri Richard hairap yenglamdana paikhali Nuksi fangabo. Idema, aiga leiri, keshu tawdre. Nuksi do mathai nungaita, thongnaw romda leithokduna ni leirido. Thoibi Soram mahondoi, lao thabana, thaba sutari bani. Hai, no yam tuna hello. Hoima. Aso opandi yaudaba natro. Joina haido atriam chawri, nuksi di khangwangamdre, thongdo hangduna, kumthakre. Risa tahata, baba. Halaga sanarse joina wa haiba nanghanda fondo kakli nuksina chali dugi manakta prapablai nuksi so masa fatha bangamda turel asawbadu da chongthage hone
Rizat na nungsibu chingthoktuna nungsi adum bo khankhan gano ai ta do ai hingba ngamarui himung adugi mai chom na bane ai hinglaga Rizat ai ta do ai hinglindre nang hingdaba yadabane nang yaudradi ai maruk karam na hingane ai kem khangdi ai khangdi Laimai de famtha duna mu kapkre ai sugan ba dunu si adu ba na hi khanak laga ai ke haksang se magi mawang de karam na utkani magi nungai ba marakta pap chila ba ai kari oyo ai bano pap chila ba ina magi sakta muning di magi nungai ba pumba ai na mun ba oi na thokani ai han bagi thamoi kai ba masak uning di ai ke bisitangan lo Makhoi manakta gari mathang khamjale gari dudagi thoi thoiremba thaba joy sanatomba kumthari imok thoibi ima pomna makhanglene ima na nangbu lokshin gani ye kai nang buin thok tawri bano sanatombana police officer na paw pumba tamlakle yum da hansi yare khanduna lakli bani nukse kai gi pungning sontha doino sontha gano nanauna mahak adu bacherak pigani nangbu asumna taram laga nanauna tapmina leithokani khanbra makhoi sing du lemna thare kana no misakto sthengni ima da hayo ima ai ima kari su khande ima khange ima ulande haiba mahak ado ipana lemna tharoi patik chaba cherak pigani ipana ipa leishidi ima baba ngasigi pause mangona tamdi kano kari ko makhange ba tawladi mama kata na bathau da bayon san mga marui kari gino masu khangsano nungsi thabagi makuto chena paiduna ima ai ganu si anuksi ai ma buya anuksi ikai fonglokna thamjaba wahi nganbabu nungsi haiba wahi ngasidi mayamgi mafamda machina thokna haikre thoisu kaptuna nungsi ai nganbase tasingna yam tasingna nungsi thokre magi mikipi ai hengba ngamloi Rizal hoisu yengba ngamjade nungsi gi mataudo sak kakwa ki saklo lauduna lakpa nupi se ngasidi kaple thamoi sokna thaba mane ilakpa pheduna mamau konsenbi thoina lao yumda lase nungsi ba them lauduna yumda purakle thoiba amadi ibem hasto paudu taraduna lakle masagi phibam obada thamoi sokna kapje thoiba su yam saure masibo sigamba phibam sa thamlambase makhoina nungai taba uradi nuksini hena wakhrani khanduna kari so haidre ngasigi pawsi khangjadabanina nganba madi nungdangdo wakhang nungai ni hiptuna laithui masak amukhapti uningise aibu video call tawsirane tumlamdai masak nusibado udabu koire wal koktu da amu yengi nakfe tawna ber ai halakpa ngairam khoko nangi dada macha se asa choba sagalini si heng mai pakpaga ai halaktoini adu hek halakpadagidi nungai ni lapna layaroi ithada chena konduna thamge nungsi maso chalamdaida napa mana lairamba flower post to da thariba leituda yengduna kapli nang mai paklaga thoklo ko mikop to ai war su ana ngairamge adu paudi ai ngairamge ai ngairamge ko Naumani so haukre noksabastu maralgi matung ina chahi tarel jilda leiba haiba yanari songi imung sina machannapi amata yauzabi sakida sinarami nganbagi imung buna mana pirangi rup ohen birami
Silky sumabung leitrabada wakal kaya thoktre mana fataba thabak tawriba migi fataba thabak tawbada magi mabung nong sabana yam chawba mateng pangbikhibani. Mama ibe mapilusto machana zelda lekre haibagi nasungba leite. Maramde siguma kesidi basa nok sabagi mafamda kaisu leba kes nate. Tholaklaga hanagi fibamduda pop tagadoribani. Silky ahing tomdana wakal thadarabanina mamito ipong pomle. Ayo angan bado Bidyagi school dalai. Magi mama ne bisingda Bidyagi maram dahangi. Adu Bidya school aktaba kuire hairakle. Silky akhaba mino ama noklaga lehauri. Kayaki matang Bidya do school da tabli sangli. Ma bida Silky nongmino misang sindana. Bidya sablebi adu gatap na yingli. Kayaki sir. Nangna de ay masa kanglam laroy. Ay resort ki marap ni. Oh, da resort ki mama nabi. Hoy, mani. Ay nang se harasu khangba. Ay giming Silky. Oh, kuira bani. Ay nanga wari sana ki khalai se. Nang disco laktre na rabo. Bidya ngang ni na aseng bakum nei. Na de da che. Kay disco laktre badu de. Bidya Silky na mun ning na. Che, mama na fu bagi khong du sat pangam da. Atuda chak cha da bagi son tha baga. Adu gi lak pangam da. Silky pokning sonthagi tawri angang adugi chama matawduda. Hada bari chat pambe heman bana pumnamak losinduna. Kaygina haise mamana phuridi. Vidya adumadi kairi. Kaygina haiba. Lohongdoba kuitraba amaga khangnarubagi. Mado masasu leire hai. Adugi fu. Ekhoi mama ibani hausiksu kaunade. Kaygino. Aina kaubaso mama di khombide. Ay adugi napaduga kainarabani. Napaduso aina thina ngangkrabani. Aduiso mama sawa phadri. Haina mapi amuk tarakle angangsi. Kahi kapino kapkano. Che, ay asengbagi mado nushibani. Aduiso ay kainarani. Ay madagi lamna lairani. Maso no matalaktrabo. Arami. Silky khazik nungai da basta khwamda. Tasina kainer ge khalabo. Ai kainer ani. Adudi che. Bel chu takran ai changage ko. Hoi. Vidya tabli amuk changkre. Silky ngi hak leptuna lehawi. Sawyande. Nango mangan mana ai gi thawni. Chakre mafam adudagi Ngasaidagi mataw yang lama Daniel usitana nogli. Bidya bu senaduna sumarang khangdok na bahot na bani hojikti asa khaji urakduna gari do mamai leituna chakri. Nongsidu thaba amata pokning changna tawba ngamdre. Wakal pokning ani do yang bugum tawre. Mamau bi mataw do khangladuna. Bema kaisu khanjin ganone nangbo. Ima aise Manglabi haibadu oirabo. Hegi haksang magi mafamda sinadringai patraba. Hihi kapjai thabasu mamogi matawduda yeng mangamdraduna kaple. Ay mana thawlulaga ay kai oini. Madi ay bu yang pamujabani. Kasi kang nati, Bem, nana sungkap tu nalai di, nasado yara roy ne. Chak saw hai basu yadi. Nasado, dohong manong magi sok sila. Nusi, thamoy sok nang kapche. Sanato masang nagtuna. Hay mama, nang siyaw nagkaminarabo. Namaw Thangjam bigi hai jaga. Moy baba. Nasana pa do phone tawrambani. Ima pa hello, bem pa hello, yam hairakpani. Aina noi kaplam nadi khanduna kona tawrake haikrabani. Amta taw. Noi da tawaso paidi haine. Thaba mabukte yebliba phone do doktoktuna masana pa da call tawsi. Mama, kaino call tawaso paide. Thaba do makhol semduna. Mama do bemagane sak thongminaba aduda tadri. Oh, adamaina khara tawba. Mong mathanda sum tawri kaidiya deba. Ado mong na daba natra. Na diye.
Amta pahelawne. Thaba nuksida phone da piri. Sesi nanawni. Nuksisa phone da lawduna nangwi konthokta. Nganba. Khonjal sidea yam nuksiyamina. Ngarang khakta da bage. Nuksita thokluraba mapido amu sintharakli. Nganbado harauna. Handak suti fangi. Ei tholaktoini nanguningeba. Nangbo sunalak ai haidaine. Haibudi. Ado ngamdreba uninge haba. Iyare. Napa natro. Napa ama oyadi ngangkibu ngakna chalo. Sumai tabase ai hainade. Hoyeba ai ingeba. Ado hataktang nanguning tawniba. Nuksi phone do thangdoktuna machindo makhuna menduna kapi. Thaba amadi sanatambasu mamogi matawdo nungaijade. Video call da wari sarassu yai. Adugi amuk lakano. Hoi bema. Nangna haibata yazage. Ado aina haibasingdo adum tawbu natro. Very good. Kainam kauri selkita tharo hayo. Kayano kharasum yamdrasu yai. Hoi haige. Fare thamjar. Call do nuksina oina kakli. Danrasu Richard da phone tawduna mana urakpasingdo wari liri. Richard mai hore mana paiba yadre. Daniel de mi masak khanglabanina saudre. Adugi mahut nokmi tawjai. Ma kizadre misak khangludabagi aduk pakhatlubani. Aduk mi pairubani. Khanglabanina kana sukhidre subnatangi silki ma khaknatana. Naina sinanauna punnamak panba yabro. Noi gistu matam haidu lagli. Kadaida ilaga chatkani. Risa kilo senduna thamba nuksibado mabuk phatkhidraba silkina lana ukhiduna mara suklai leitaba mada khudi thibani. Phana heisinglaso moi masin manawse kadaidano ma seksindaba amadi yawbani. Adumakne Risa ki khutagi noksababu phaduna police ta pikhiba ngambani. Risa to ngasidi Velik ta phone tawri kuirabani asumna marupsingdo wari sadaba. Velikna nungaibo nungai phone khangba pusinatida. Kaidoroge haise atai nate Selkido nang khara koi bidayadre. Chulai. Mga somdane nupa amta phangdreba. Aduna nangna khara koiro. Hari no ngangman bido. Belik magi wahi tuda Risa tunole. Hey, mingoda damai habi noe. Adudang nutine sasigi mama libro du sumali. Kaina sasigi mama libro ebo. Sasi mama chuntibi. Nawali te minambido khangdro. Kai haibaduna Mandro, silly dress mataduga. My Kalise, foreign Masani sinine, Fibam duga. Imalibak say, London Nikalaba Maliba, Hinkjabi, Machako Jabido. Nandiam has the Buying Lamina. Ying Banateda. Ying the Kamaikangiba. As thou are Magiwatosi. Research so what a tidori. Nang so, Kosingi and Jelly have a palm dine. Hey Sumini, Aduso, Idomta, Mangabra. Hoida. Adanu shigi pao matai shikainu. Jume. Amadudi kamai tore. Hydredu. Maino saba haido. Nana could taki the ice in a kaino. I got the palm to spirit day. Nana fu rice of food. Hekti abanatine. Amadana kangaga kamai tone. My has secretary. I can be the cut of my turn at the bar. Kongnet with them kong. Aina tawusingai nangi wahido. Rizal. Ngan manade wakal nungai na lem doinine. Iday maso yam nungai tre. Yungi khanbada. Made wakal nungai taba yadaba matam ni haidane. Haibani. Tamusu fana kanade hotnabani. Adubu iday maso yadre. Mabuko chawthoba. Kai wahang nangi dubo. Adumai tawbudo mabuk yam kangna daine. Iday madi yam kangdriye. Noidi angang machalai dore. Hekoi di wat kinine. Ngaiko. Nana napi thining liste napi leraba. Legai no. Aina bo napi wat lebro. Lahi so mapong thikke wazarabani. Machin yawzarasu mi ngamban napi nati. Piklingai dage otuna laklaba mama mabung anina. Ngasi su olibani. Hanadi sel khara talammi. Adabu handak lahina masagi hotna zamandagi mol amas hazarabasidagi mana pumna mapuri bani simaktada
Noksabagi marup chanajaba wakal manaba mabung nongrendo mamai hotuna uri chakham da changli masal nabi leisabi sida tukutchaba miting yengduna lehi sawning labaso upai lejade wahai ama hega hairubada leisabi pharaba nabi sida chai thangdana phubi doini chak loraba lehi upai dileita sawning lasu sawna khumlei tablapna lore damo lehi imadi ludo sanaba chakhi Nongren sangsilaktuna lahigi makhutu lamdana pairi lahi hainadraduna satoi ngasidi ei kenam haige lahi do khara khajik amuk chathoi lahi ai nang pami tukachaba wahini mabung amana machil amada asiguma wahi haibasi haunade tasengna hairabada lahigi mapasi api ani loli ahalgi masani nongral haisina lahina tombigi machani lahi pokpa mamadi lekhidre lona bi macha oi beduna bu asuk tukutchaba wakhal khalibani lahi du yam hainadre tamo chak thira age lahi haina haibiyo aigi ningba thungalo tamo wadu makha tarano aina phasana hairi yare lepo aina haibiya dade nongre lahi gi mukhudo tapai lahi sawna nongrembo fat inthoi Nisaga maru oiduna leiraba nongreni aduna lahina inbada paithokre lahi madi mabungni aduna nungshiribani adabu oktaba manma maongda hainadre mangwanda ilei manta wathabakta yeli haiduna sarokle phuk hagotuna aibu inbasai lahi ba khale nongren sakhamdagi thangdu lauduna lahi bu hatlage matagum changsilei aina haibiyo natrabadi nangbu hatkani lahi asuwaba punsisibu sikibana phari khalakle Sirabasu yare khali aduna sumleptuna le nongren sangsilaktuna thangduna thingi dawi makeup sida mamita beli khangu uri nongren gi makhutagi thangdo munduna le maidalang thaki nongren hena sauna lahi gi masamdo tapaiduna chingi lahi phat kantholaga mapanda sinthoki nongren so uri inare lahi do maning handuna yengduna cheli nongren so sumtanare lahi se sumselak paduda warak laduna leiramba gate amada sangsinduna loli gate tagi khajik makok thintoktuna tanarak libra haina yengli mabu koithe thiri badu bada lahi fatleslaktuna kapi tamo nangi wakhasibu kaino kosing sakena thokjarapa belik do napidu ubada ngahak ngakna yengduna le mani mana sangali do atai nate belik angawa charang naba belik yumni lahi di famthaduna kapkhre sum yenglambadagi charang nabiya khonjal duda lahi fat yengkhale sidaga doriba exam arrive namita lahi na veleki furita magi maming irubagi ngangki badudagi kauna khidrabani lahi na kaurasto khumdabani nama na pasudaba atombigi macha haiduna dari dathi nganglakibani lahi fakana phughawali aduga gate hangdoktuna chinthoki Beli ingangak na yenghawi lahi do madawna yadriso mana tholakpada nongrenga amuk thingnari nisagi mayai na ikaiba khangdraba nongrendo lahi bu phaduna lahi bu namjak nan theke tawrangi lahi sunan thongna bahone pakhakhibana lahi pangal thokpa ngamdre beli propa sangsilak laga nongre musing thoktuna mayadada lemai degi nung achauba ama khullaga namseli sathi khrabana pani nongrengak na yengli Makuta thage haina thangali aduga makutu su ta phakri aduga nongrengi sekrakta tiki holi matagda lahi ngakri lahi velik udana balotuna chengi tawi belik na makuta phakri nongrenbo khongbaldu da inthaki kaigina chengi tawi do ngangla kadrana belik lahi da munne yengli wakhanda su khalai kada tawraga phadu di yari dari mabung saktasna yami tare ai chatlage kaida lahi tumina mulaki kaigino nang nai khoshi tana chaleide kaishu tawde kaigino man tana reide nangi kina tholege ai kanda yam yelakano nangai galambi manade lahi do sawraga chatkre velik machinda nang winami sonse kaishu kaide lahi sutana chana kaplabani lambi ni haibagi kaiba amata faudre Horen mayum yoraga mamana kai hairkani khanbada adabu changjafam dilaita changlakli haibag tawbaga mama ibi masumi do wakhang maitana leirami
Lahi kirap yenglamlaga changkhige dawi. Adabu sumi lahigi masamdo paiduna chingthoi. Kaida chaluge nang? Natte chak thonglamlaga chalise kaigino haimi. Gas te noi nama asibaduna thadarakro. Nama oktabiduna popo machanabu kayano tijani hege. Lahi matamda khanjai belik na haibado chomme khanduna masana masabo hantana khanba horakli. Chak sikak thonglamu haibasida nama gili chatlaudana nawa unara lebe natro. Karamba angano ne asok phadaba masasibo nangda sijakro kai kanadanabu hinglino. Lahi kai sukham lakte Tanzadu da mabung nongkrendo laikhom laina ite na sanglaklamai. Kai darina namo aibu mana khongba lin thuramlini. Aduso chak lame chak thiro hairubagi. Hey hingchabi gi macha nabung bu mot khraba khongbal ni thaba ngambi taw ngambi namagi chama iyaw yawine ibe manangse ima masi ngang se yumda thamlogum se natrude khoi ikai phir khunggodaba thaba yam torkhini lehi warurale umnamabu warure haiduna karide haironi upai lekte tumi leiba natana miyai bai khoi se awaba mamamdi lei awaba makhal manadrabasu ningba thungdaba amadi leifam thoi aina pamjaba aina tawningba tawa phanglabadi punsigi amadi potogi mama leiroi aduna oiramba tai adu wana phangnariba awaba singi marakta sargi damak waba minuksi amata phangdabagi waba miyot misai khangbagi waba nuksiba mana miraibagi waba ima ipa leitabagi waba pumnamak awaba oigani seldi talaga phangi minungsi nungsiba sidi talaga phangdi Larazarasto wakhal mojanaba selwana taluraga halakpada harau leiba adubu harauba kaugani sel tingmu wangna bairaga imung miyoi mojanadana leiba imungdo kaidanungda ingna chikna nongaina panba yumal amadi oiroi lehi du zakra haidana haijai adubu lehi khongpham achi lengdi maduda usite haiduna sauningladuna nongren amadi mama sumina phuri nang chatki habra chatloi habra ikai khangdabi sakra haidi chaklodana Nongren makhuta pai babel duna thotlaba lehi pampom da kali lehi kai so haide asigamba sidi kaya thaina duna laklabani aduna mangonda sigi saina sidi kaishunati isu thokle lehi gi masadagi adabu hande hanjin kanjali kaya da thamoi pan khidraba phana nungsidrasu asuna tawbadi ngamloi adabu mama macha sidi hingchabini hingsabi dagi hena sathiba jiba amani Miyoi badi oiba, miyoi bagi wakal khan badi ngamtaba miyoi ba. Nungdang do, chak tap takai sa thuklaga, mama macha do, magi thokpa chatkri. Lehi matomda kaada hiptuna leiri. Macha do, loina thindok labani. Tamna hawaduna dressing table mamangda lepi. Puri khudang yawido khajik singkhatuna yengi, chaifam kaya taduna leirami. Hi thokhi bagi asokpa sulai. Ira khajik thangai hanabagi chainagi nate sokliba thamoidugi chainagi ni subaina su loikra doiro phamong da leiba phone do kana khinglei lehi tamna sangsinduna phone do lokhatuna hanna yengdabi paikhali hello tholo thongango mabung oirambe yai khanduna lehi tamna thole aduga yumdugi asauba thongjau do hangdoi hek hangbaga berik leplambado ubada ingangakri Belik propos sang laktuna thongdo satlon ki kaina thololi do mina uraga kaina kala suyarbo haina leithuri uri khudang da taramba dak mamai da so khusina khotpagi mami dai belik chaplep tuna yengduna lei belik do ngasagi fibam da mayumna tumina leiba ngamdraduna lehigi mayumda lakpani mama na thokhraba matung mabung angawdo hek thokhibaga ngakhibani Yum amada leisabi amalei haiba khangda chatkibado Dukal amada changduna hangbani maduda thenglaga mama halakdoini hairakibani adu hek dabadagi changlakpani Chalo Lehi makhon thoktabi hairakpani Belik lehida muna sum yengduna lei Mina uraga lana khani Nangbu su paukthopini Hello Kana silaiti yumsida Ada su khamlakte belik to Hello Belik talapna lehigi makhuta paiduna khudang dai pe chingkhali Belik mamai khangoi uisinki lehi makhutto phatchingtoi Sumai sum dai gino
Ima apokpa leitaba. Ipa leitaba masa haido. Sini. Hida haptro. Hapte. Kaige. Haplade sidagi hena phui. Belik lehibo khangkon konsinki aduga. Nangtigi thusmai leibro. Belik madi nawmata asigambagi chaina khangkide. Hingaw na leiba nupi sisu sumai leiramni haibagi wakhal leirude. Nangsu khalam loi sumaina leilamgani haibadi aisu khandi. Lehi belik bo tapna inthori. Chak charabana. Chare. Belik nupi da mone yenglei. Chare ba. Lehi beliki midyeng do na thaina bo hane. Belik lehi gi mamai do makhuna phaduna mangonda yenghali. Kayam senglabano. Sengi. Oh. Nang si oida bangang bayam hairame. Thaina gi lehi do oidre. Lehi tatle. Chak chaba yadre. Belik purple thoki lehi di makhada famthaduna kapje. Miko phade ngasai jakhiba nupa do purple amchangli. Lehi ngakladuna phu hagoli. Belik makuta parakpa khawdu thamduna napidugi makuta paiduna famali. Aduga khaw adudagi molom ama lokthokduna. Se sitaibigi leiting tho. Lehi ira thanglamba miludo pirak sintharakli. Asigumba minungsi amata magi mafamda phangkhidri. Belik so mamit ngangsin nokmi napidugi mapido taithokpi. Kakono. Belik nang chalo. Sitairamge. Dehtrus yani. Chak chadudi nasa sokani. Kakuna harga se taibi se. Lehi marai tamna tingthori belik nuksina molam na taibi. Molam taiba duda naraba mali. Mami khangsukshi. Kashi tauri. Molam na taiba loibaga first aid box tama lokthori. Se hida hapse asoko singdo. Yarani. Belik lehi gi makuto khanglam lamduna purito koidana fatringkali. Aduga pamum da solido pitadinda na singduptuna lanthokli. Aduga molom ama ningthina taibiri. Ekhoida lejaragiro. Lehi khumlakte. Chaningliro nangida. Aigidi ready ni he. Phagi oiraso nokningde. Phagi nati asengmani. Ekhoida ready mama na so yamduna tawinida. Baba na so yamduna tawni. Aduga ina so yam nungsibini. Risar hoido kamai tawrige. Risar ong pam labo. Lehi na panduda paini yenglei. Tono mi risaki na pim lebini ko masa khangdaba. Moi tamo do lohong le haina dai. Hais. Nangi se moi imungi wari horok se kai khalino. Pregnant so oira male. Nang so iningira. As bele. Sida tanaba sinbani pukning nungsibado asawada olhanbani. Tamo kong ni nangbo. Nangi angangi mapa oidine. Kaiba. Hagolose chalase sumai lebi yare. Haidokpaga chalhaloi. Nang namase nungshideba. Yare se chalo. Aishitum ninge. Bele hagwakre tanjadada nupa khara lakpagi makhol tari. Magi mabung nongren ki makhol amasu yawi. Lahidu pakhali. As kamai tawne se sida lo lao. Belek buka amada lo hankre. Nongren ngauri. Lehi tapna tholi. Mabungi mamanaba mabunga manaba ani ka leirami. Nupa amana. Hai. Faza ini side. Nupa amaduna mo. Din tare. Bye. Si egi oirage. Oiradamne. Hauzema oijar. Sanari Wari do yam hangoire. Lehi sangki ge dawani nupa masa khara fazabaduna makhutu paiduna. Baby. Lehi sawarso uthokde. Hamaduna beautiful. Nufaduna lehi buchingduna ka amada pusingkri. Madawna yadriso belikna lotliba ka do hek oiri. Tho hek lon kibaga belikna pudru hek da thindali.